Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Jun 2017, cómbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore Ludengot Doinfarar mazé military checkpoint banai aza gorédde Rohingya ókkolottu mal doulot loi féler hári hári. Arkanot asé dé Mogor hátiyaror party AAA Penlung konfaransot kiyólla uiththé dé yiánoré zahér goijjé. Uttore Háñtgoijja farar atrafot táke dé military ókkole keri mare dé Rohingya ókkolore saikel loi félai maiyaré rizuk tuadde ttu marum goijjé. Arkanot asé dé Rohingya ókkol gurbotor zoriya beca beci duk fadde híyan tamam Rohingya ókkol duniyar kuna kuna asé dé inoré zanaiyé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Giyé dé hailla binna 10 baze tunor mazé Mongdur uttore Ludengor Doinfarar mazé military ókkol zin saigrong duñrat táke héndilla military ókkole Doinfarar rastar mazé tíyaré checkpoint banaiyaré rastattú aza gorédde Rohingya ókkol zin woktor muhtaj e bazarottú o bazarot kessú besa kina gorí nizor familyre solafira gorédde héndilla Rohingya ókkolor maloré tin hissá gorí dui hissá loi féler hodún zailla ókkol. Zailla ókkolottu kiniyaré foskai gorédde héndilla manúic besa kina gorédde hítara sirif 1 cér masóre 1000 thiañ di kiniyaré 1100 thiañ di bise dé sirif 100 thiañ faida gorí héndilla héngorí dola gorí rizikore talac goré dé héndilla maincóttu tin hissár dui hissá mas loiyaré cúçi dedde héndilla suk dahá dekké dé ekzone hóbor diyé. Híya baade híyanttú mas loi arek motto farar bútore goliyaré Rohingya ókkolor góror bútore goli hóra fata lager iín olor, moris lager iín olor, soil lager iín olor, tel lager iín olor, zin zin lager híin iín loiyaré zargói tarár muncá mutabek yián Rohingya ókkolore zanaiyé. Arkanot asé dé Mogor hátiyaror party Arkan Army AAA yar agottú Bormar mazé Penlung konfarans óiye dé híbar mazé uiththé dé híyan ehón kiyór zoriya dé híyan AAA r Army General Doctor Ye Tun Aung e ehón niyalai diyé. Hítara sirif Cinar kessú adigar ókkolor hotáttu aiyaré Bormar Penlung konfarans cántir boithokor mazé házir óiye dé Bormar zalem banoti gormentor banoti hotár mazé noó dé yián ehón zahér goijjé. Yá baade Arkan Army AAA sirif moksod sirif azadi ar hítara lorai gorédde sirif azadilla, oinno buniyadi honó cizolla noó dé híyan ehón arekbar kessú hotár mazé Bormar gormentor military ókkol loiyaré AA loi mili zaigói buli hoi kessú hítarar bútore hotá niyalail dé hítararé ehón tarár moksod ki dé híyan zanai diyé dé. Mongdur uttore Naisafuror Guaingor Háñtgoijja farar atrafor mazé táke dé military ókkole giyé dé hailla acanokot zin rastar mazé Rohingyar fuain ókkol motorsaikel loi keri mare dé héndilla fuain ókkol hámica hítara rastar mazé manúic ókkol facindar loi e farattú o farat aza niza. Yar agottú yó military ókkol rastar mazé zodi aiccé dé óile héndilla saikel loi solafira gorédde fuaindóttu gunári loitó ar hítarattú lagedde cis híin loi félaitó. Giyé dé hailla sirif keri mare dé fuain híinottú saikel loiyaré ek farattú arek farat duñri duñriyaré lasottú binna loti háñzoinna fán motorsaikel gín loiyaré hítarar hamanir thaim accíl dé ibáre sáf gorí furaiyaré háñzoinna di félaiyé. Sirif hítarar moksod óilde sirif Rohingyare duk don ar Rohingya ókkol hamai kulai soledde hítararé soilto nodon, uácca tiricca mori zongói. Zulum gorédde, maredde, hítara perecan gorédde, híin baade yó hodún zulum dahá nozade héndilla ar hoi nofarede héndilla goríyaré Rohingya ókkolore zulum gorédde yián Háñtgoijja farattú zanaiyé. Arkanot asé dé Rohingya ókkol ehón gurbotor zoriya beca beci duk far. Yar agottú zor boiyar tufan ónor zoriya kessú sahara accíl dé iín ó hótom ói giyé goi. Yá baade ehón baricar mousom goli giyé goi ar hókumotor pabondir zoriya solafira gorí hamai kulai nizor femili solati muckil ói giyé goi héndilla hár elakar mazé. Ar hár fara ókkolor mazé. Yá baade Bangladecót asé dé Ruáingga refuji ókkol ziín bordaror hañsar mazé asé, hítarar uore yó yar agottú kuduroti musibot tufán aái baade ehón foijjonto becá-becí femili ókkol dorbodor. Honó ekkán hítarar sáhara nái dé héndilla femili ókkol, héndilla baf báiyain maa boináin ókkol becá-becí Bangladecór uore yó asé. Yá baade Arkanor mazé hás gorí Aikkafor kemor mazé yó héndilla halot. Yá baade Mongdó Busidong zeçé Ruáingga ókkol yar agottú górbari furai di félail ar militari zulumot zoliya dorbodor ói gilgói, héndilla Ruáingga ókkol ehón becá-becí dukkót asé dé yián tamam duniyait asé dé Ruáingga ókkolore dorhás gorédde hítarar modotor sáhara bonibólla, hás gorí Allar ekkán bicí dhoóñr rahmotor mac ziyán Romzan Córif, yiánor mazé hámica háirat gorédde híinor muhtáj óiye bóliyaré tamam elakar Ruáingga ókkolé zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.